Suvel, kui paljud inimesed kodust ära lähevad, jäävad majad tühjaks ja seda enam uuselurajoonides, nagu siin Uuesalus, ei ole veel sisse kolitudki. Siin on üks selline näidismaja meil näha. Tahame uurida selle valvesüsteeme. Iseseisvalt me siia sisse ei pääse, sellepärast oleme kutsunud Taivo G4S-ist appi. No läheme vaatame, mis selle maja turvaliseks teeb. Väga hea. Kõigepealt võtame siis valve maha. Ja palun, astuge sisse. Et nagu näete, siin on ruumid kaetud liikumisanduritega. Ehitusjärgus on juba ära paigaldatud kaablid ja kasutatud on juhtmetega süsteeme, mis on väga mõistlik lahendus. Andurite paigaldusel on järgitud ka põhilisi reegleid, ehk andurite vaateväljas ei ole häirivaid esemeid, ei ole ettepaigatud kappi, ei ole lilli ja andurid saavad oma tööd korralikult teha. Ja see hakkab siis kohe toimima nii pea, kui näiteks siit aknast püütaks siseneda. Täpselt nii. Nii kui keegi siit akna kaudu sisse tungib, annab andur häiret ja signaal läheb turvafirmasse ja turvafirma on mõne hetkega kohal. Iga anduri vaateväli on teatava ulatusega siiski. See tähendab, et siin peab kuskil ruumi teistes tsoonides olema veel andureid. Tuvadesse on kõikele paigaldatud liikumisandurid, kuna see konkreetne liikumisandur kaitseb ainult, ütleme, köögipoolt ja elutoas esikus on juba teised andurid. Ja esikusse siis paigaldatakse selline, mis on nii-öelda viivisega käivituv, ehk saaks siis nagu võtta omanik enne häire maha. Süsteemid ehitatakse niimoodi üles, et üks koht majas näiteks on selline, kui te koju tulete, et teil on seal piisav aeg võtta süsteem valvest maha, üks ta puha, kust muust kohast sisenedes rakendub häire koheselt ja signaal liigub turvafirmasse. Lisaks siis liikumisanduritele on veel olemas koduturvamiseks juba nõutavad suitsuandurid. Kuigi suitsuandur on kohustuslik igas kodus, on mõistlik ühendada suitsuandur ka valvesüsteemiga. Sellisel juhul on tagatud see, et kui te enamest kodus ei ole ja tekib tulekahjuoht, läheb signaal turvafirmasse ja esmased meetmed võetakse tarvitusele. Selles majas on siin gaasiküte ja gaasikatlamajas on olemas ka seal siis kohustuslik gaasiandur. Täpselt nii. Katla juurde on paigaldatud gaasiandur ja kui juhuslikus peaks seal toimuma mingisugune gaasileke, siis sealt läheb samuti häire turvafirmasse, kes reageerib juba gaasihäirele. No kui siia veel tühja näidismajja peaks kolima elanik, kellel on võib-olla kõrgendatud turvanõudmised ja teised elustandardid, soovib endale veel mingisuguseid meetmeid siia lisada, siis missugused võimalused veel oleks? Võimalusi on mitmesuguseid. Sellepärast on valvesüsteem tegelikult hea, et sinna saab juurde lisada erinevaid andureid, mis ei ole ainult varaste vastu, vaid aitavad näiteks veelekete vastu. Mida saab paigaldada katlamaija, mida saab paigaldada nõudepesumasina juurde, kraanikausi juurde, vannituppa. Lisaks on ka võimalik panna madala temperatuuri andureid, mis samamoodi on väga head katlamajas. Kui katlamajas peaks temperatuur langema, annab see temperatuuri languses turvafirmasse märku ja jõutakse meetmed tarvitusele võtta enne, kui majas peaksid näiteks torud lõhki külmuma. No siin majas on magamistoad teisel korrusel. Kas alumist korrust on võimalik ka siis valvesse panna, kui pererahvas kodus on? On ikka ja tegelikult on see isegi väga mõistlik. Ei ole harvad juhud, kus vargad käivad kodus vargil sellel hetkel, kui pererahvas teisel korrusel magab. Valvesüsteemi on võimalik programmeerida niimoodi, et kui te ise olete teisel korrusel, öösel magate, siis te saate esimese korruse kenasti valve alla panna. On selle erinevate häälestusvõimalustega süsteemi kasutamine ka keerukas? Valvesüsteemi kasutamine ei ole üldse keeruline. Valvesüsteemi saab juhtida sõrmistikult, kus tuleb sisestada kood. Ja kui tõesti peres on lapsed või on vanemad inimesed, kelle jaoks on selle koodi meelespidamine või siis kasutamine keeruline, siis süsteemi juurde saab lisada ka ühe lihtsa puldi, kus ühel nupule vajutusega saab süsteemi valvesse panna ja ka valvest maha võtta.